Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún añárar Arkanor mole alem ókkol asé, inor babute añí dui sair fañs orani hotá hoiyum. Hon hotá hoilé, toi añárar Arkanor mazé beca beci alem ókkol asé, mole ókkol asé, náki nái? Beci hoite beci alem ókkol, mole ókkol asé. Aró añár zana mazé, buzonor mazé, boro boro beci dhoóñr dhoóñr muhaddes ókkol asé, mufti ókkol asé, muhtasim sáb ókkol asé, naib muhtasim asé, zimmadar ókkol, alem ókkol asé. Edúkkun alem tónor baade, edún ettottor boro boro muhaddes tónor baade, mufti tónor baade, naib muhtasim tónor baade, zimmadar tónor baade, babujud nizor mosjid madrasa kiyólla basai no fare, nizor maa boin ókkol kiyólla basai no fare, nizor oton, nizor zobin, nizor gór duar eri diyaré, cúri diyaré kiyólla muhajir bana foijjé, rifuzi bana foijjé, hijrot ówa foijjé. Yián ekkán beci dhoóñr boro afsusor hotá. Kiyá iín ówa foijjé de, céref añárar Arkanor mole alem ókkol zeddúr asé, iínor gollotor zoriya añára tamam Rohingya koumoré eto boro azab, eto boro zulum, gozob iín Allar torfóttu nazil óiye de, kiyólla añára Arkanor mole alemor zoriya. Kiyó hoi fare né ze? Añárar Arkanor mole alem ókkole foila lombor mazé jihad no sine. Dui lombor mazé azazi no sine. Tin lombor mazé nizor oton, nizor zobin, nizor hók no sine. Buijjó né ze? Hítarattún hámica hár ottót, hár thaime thaime, kodome kodome, milite milite, gonda gonda foriyar ze forozul lalos. Kiyá lalos de? Tará foronor zomanat dóri zage táki foriyar háiyore fonná foijjé de, zettór muhtasim óuk, zettór muhaddes óuk, zettór alem óuk, tarattún atthana de hóratka foriyar ze forozul lalos táki zagói, tará nizor oton, nizor zobin, nizor hók, jihad, azazi hoó de tará no sine. Tará ki bafe, ki holo kucé, ki hon torika loiyaré, ar zonor ze for foicá uggúa añár ze fot bóriyyum, ar zonottú añí hondilla political goríyaré añár fetthó boráiyum. Tin talakore talak no boro hoi zai diyaré, nazaizore hálal hoiyaré, bedatire hálal hoiyaré, zai diyaré ki bafe tará torika loiyaré hálal goríbo. Hítarattún hámica hár thaimot, hár ottót, hár milite milite, kodome kodome, tarattú fikir yián. Hétolla añára Arkanor mole alemor zoriya tamam Rohingya koumoré eto boro azab, gozob iín nazil óiye de, hétolla tamam Rohingya koumottún nizor oton, nizor zobin, nizor gór duar eri diyaré, cúri diyaré, hijrot ówa foijjé de. Buijjó né ze? Hétolla tará to aitté lobbor atthana de, bíktana, hóratka, iín adot, feca, bebca, tejarot félai no faribó. Kiyólla? Tará cúruttu dóri elen, bidiya fonto, akér fonto, tarattún atthana adot ibá táki giyói de. Tará azaziyo no sine, jihado no sine, nizor oton no sine, nizor zobino no sine. Kiyá? Tará ar zonor zerfua uggúare neha goitté, tuáñttu edún morot diya foribó, tuáñttu edún tiya diya foribó, añár cúna guthán diya foribó, añár motorsaikkel diya foribó, añár mobail diya foribó. Iín diba de tuáñra há diya hoiyaré. Endilla illa hoóde, dhoilla bodhilla hoóde, batfari, citing gorí zai. Fotobadi. Itará Arkan zobinor mazé beca beci nazaiz ókkol ham gorónor zoriya tamam Rohingya koumoré azab gozob iín nazil óiye de. Hétolla mosjid madrasa fonto basai no fare, tuáñra mosjid madrasalla eto mehénnot goródde. Te tuáñra ekkán mosjid madrasa basai no fare de Arkanor mazé, ettottor morkos ókkol, ettottor madrasa ókkol tuáñra basai no fare de. Há? Aitté lobbor kiyólla tuáñrattú feca adot iín táki giyói. Te tuáñrattún aitté lobbor tejarot bebca ibá ken táki giyói. Há? Tuáñra mosjid madrasalla hoi, etto dhoilla sadabazi, batfari, citing goródde. Mosjid madrasar baza diyaré fet fal hoddé. Tuáñr Arkanor ekkán mosjid madrasa dóhala basai no failla. Arkanor zobinor mazé ettór boro boro morkos tonor baade, ettór boro boro madrasa tonor baade, ekkán madrasar mazé 4000, 5000, 3000, 10,000 fuain tonor baade yó. Toi tuáñra ekkán madrasa dóhala basai no failla. Tuáñra madrasar ham gorór hoddé noó. Tuáñra imandari ham gorór hoddé noó. Tuáñra hókdar alem hoddé noó. Tuáñra hóbbani de robbani alem hoddé noó. Toi tuáñra hóbbani de robbani alem hoddé óile, tuáñra imandar ham goródde óile, tuáñra hókkor ham goródde óile, tuáñra ekkán Arkan zobinor mosjid madrasa dóhala basai no failla. Há? Aittolok bakar adot, feca, bebca, tejarot, yián táke attana de hórat ka, fura ze furuzul lalos. Afsus, boro afsus. Há? Arkan zobinor mazé hodún madrasa asé, hottór boro boro madrasa asé, Mezampurur madrasa asé, Zimahali madrasa asé, Monnomar madrasa asé, Ferampurur madrasa asé, Siddafara madrasa asé, Nurullafara madrasa asé, Gorahali madrasa asé, Busidongor madrasa asé. Ei duggún madrasa tonor baade, ettór boro boro morkos tonor baade yó tuáñra no ekkán madrasa basai failla, no ekkán morkos basai failla, no nizor koumore basai failla. Tuáñra nizore nize hókkani de robbani alem dabi goródde noó. Tuáñra nizore nize imandar koulodde noó. Toi imandar to kole beimanor ham, munafiki ham, attana ham, sitinge bazi batpari ham, boki zoki ham. Ar zonor zerfuattún, zerfuare neha gorite edún ki añáre diya foribo. Nazaiz ore zaiz hoiyóre, behalal ore halal hoiyóre kiyólla tuáñra fotowa diyar, etó dhoilla tuáñra nizor zeb borodde, fet borodde. Edunge batpari sitinge bazi. Etolla inor zoriya, Arkanor moloi alemor zoriya, tamam Rohingya koumorore azabe de gozob in nazil óiye de, inor zoriya zedún amam Rohingya koum ókkol asé, inor azab nazil óiye de, serf inor zoriya. Iín Aittolbor muhajir kemor mazé keéngori no dehór, hoóde faik nai, añárattú cómac, añárattú malda, folana, dosana, tuáñrar ki fai malda iye, tuáñrar ki fai cómace, tuáñrar ki fai mosjid madrasa iye. Óde maa boin ókkole haçi féle, kotol gore, rep gore, zulum gore, tuáñra ede mosjid madrasar hutba tor, tuáñra mosjid madrasar baza tor, sadabazi goror, batpari sitinge goror. Ei, batpari ókkol, siting ókkol. Óde maa boin ókkole rep gorer, kotol gorer, zulum gorer. Tuáñra ede muhajir kemor mazé faikor baza tor, mosjid madrasar baza tor, tuáñra mosjid goliyar hutba tor, attú edún fuain asé, ein asé, uin asé, in ki gorodde? Tuáñra in liyare ki gori fariba de? Tuáñra in gorodde óile Arkanor mosjid madrasa ekkán kiyólla basai no failla? Edún batpari sitinge kiyólla gorodde? Boki zoki edún kiyólla gorodde? Hé hísabe mor bái, buzí faijjó acá gorí, ar Arkanor zedún alem moloi ókkol asé, ín beci zobordos alem ókkol ín, beci dangerous alem ókkol ín. Íne nizor fet sine de, íne no nizor oton sine, no nizor zobin sine, nizor hók sine, nizor ek azai sine, no jahaz sine, íne kessú no sine íne. Íne batpari de, sitinge horka de, fet tana de, fet borat attana de, bikkana ín fai zago adot, feca, bebca, tejarot, ínor. Hísabe mor báine buzí faijjó acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.